mon dernier appui, toi seul dont le secours me dure. Seul trouve aujourd'hui mon adversité longue et dure. Ami ferme, ardent, généreux, que mon sort le plus malheureux pique davantage à le suivre. Achève de me secourir, il faudra qu'on me laisse vivre après m'avoir fait tant mourir. Quand les dangers où Dieu m'a mis verront mon espérance morte, quand mes juges et mes amis t'auront tous refusé la porte, quand tu seras las de prier, quand tu seras las de crier, ayant bien balancé ma tête entre mon salut et ma mort, il faut enfin que la tempête m'ouvre le sépulcre ou le port. Ce sont les droits que mon pays a mérités de ma naissance, et mon sort les aurait trahis si la mort m'arrivait en France. Donc quelques cruels complots qui de la Garonne et du Lot veuillent éloigner ma sépulture. Je ne dois point, en autre lieu, rendre mon corps à la nature, ni résigner mon âme à Dieu. L'espérance me confond point, mes mots ont trop de véhémence, mes travaux sont au dernier point, il faut que mon corps commence. Quelle vengeance n'a point pris le plus fier de tous ces esprits, s'héritent de ma constance. Ils m'ont vu lâchement soumis, contrefaire une repentance de ce que je n'ai point commis. Ah, que les cris d'un innocent, quelques longs mots qui les exercent, trouvent malaisément l'accent dont ces armes de fer se percent. Leur rage dure 1 an sur moi, sans trouver ni raison ni loi qui l'apaise ou qui lui résiste. Le plus juste et le plus chrétien croit que sa charité m'assiste si sa haine ne me fait rien. Énorme suite de malheurs, vois-je donc aux races meurtrières, tant de fièvre et tant de pleurs, tant de respect, tant de prières, pour passer mes nuits sans sommeil, sans feu, sans air et sans soleil, et pour mordre ici les murailles, n'ai-je encore souffert qu'en vain? Ne dois-je arracher les entrailles pour saouler les dernières fins? Le rechef, mon dernier appui, toi seul dont le secours me dure, et qui seul trouve aujourd'hui mon adversité longue et dure. Mort, frère, ami généreux, que mon sort le plus malheureux pique davantage à le suivre, achève de me secourir, il faudra qu'on me laisse vivre après m'avoir fait tant mourir. Oh, que j'aime la solitude de ces lieux sacrés la nuit, éloigné du monde et du bruit, plaise à mon inquiétude. Mon Dieu, que mes yeux sont contents de voir ces bois qui se trouvent à la nativité du temps, et que tous les siècles rêvèrent à être encore aussi beaux et verts qu'au premier jour de l'univers. Un jet zéphyr les caresse, d'un mouvement doux et flatteur, rien que leurs extrêmes hauteurs me fait remarquer leur vieillesse. Jadis, Pan et ses demi-dieux y virent chercher du refuge, quand Jupiter ouvrit les yeux pour nous envoyer le déluge, et se sauvant sur leurs rameaux, à peine virent-ils les eaux, que sur cette épine fleurie, dont les printemps est amoureux, Philomèle, au chant langoureux, entretient bien mes rêveries, que je prends de plaisir à voir ces monts pendant en précipice, pour les coups du désespoir, sont aux malheureux si propices, quand la cruauté de leur sort les force à rechercher la mort. Que je trouve doux le ravage de ces fiers torrents vagabonds qui se précipitent par bond dans ce vallon vert et sauvage, puis glissant sous les arbrisseaux, ainsi que des serpents sur l'herbe, se changeant en plaisants ruisseaux. Oh, quelques naïades superbes règnent comme en son lit natal, dessus un trône de cristal. Que j'aime avoir la décadence de ces vieux châteaux ruinés, contre qui les âmes mutinées ont déployé leurs insolences. Les sorciers y font leur sabbat, les démons follets s'y retirent. Un malicieux ébat trompe nos sens et nous martyre. Là se niche en 1000 trous, les couleuvres et les hiboux.